Shalom ras mejuah-juah perpulungen Tuhan. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabu online. Sope lenga kita ngaloken kebenaren Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur ku adepenNdu, o Dibata si Mada Kuasa, i bas kerina kuasa, kemalemen ate si berekenNdu man kami, seh maka banci kami tetap tutus guna ngikutken Kam. O Dibata, minggu enda pe bas perpulungen jabu-jabu tetap kami merincuh metedeh ate nandangi KataNdu, gelah KataNdu e jadi gegeh pengarapen man kami ndalani kegeluhen. E maka alu bage Bapa, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngalokenca. Kuasai pusuh peraten kami, gelah Kam ngenca si mimpin kegeluhen kami, gelah tuhu-tuhu ialoken kami KataNdu e alu meteruk rukur. KemahenNdu pe Kam makeken ia, gelah ngasup ia pangkaken KataNdu man kerina perpulungenNdu. Bujur ning kami man baNdu, Tuhan, reh kami erpengendes i bas pertoton enda, ku bas sada gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, ngawan perpulungen GBKP Runggun Cibinong, bage pe si naksiken channel YouTube enda. Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta i bas kesempaten enda ibuat i bas 2 Korinti 6 ayat 3 seh ayat 10. 2 Korinti bindu 6 ayat 3 seh ayat 10. Ogeken kami man bandu kerina, bagenda nina Kata Dibata. La pernah tondel ukur ise pe ibahan kami, gelah dahin Tuhan la tersalahken kalak. Tapi i bas kerina perbahanen kami icidahken kami maka kami si erdahin Dibata kap. Si enda icidahken kami arah megenggeng i bas ngenanami kiniseran-kiniseran, kepiceten ras kebiaren. Megenggeng kami asum kami ipekpeki, ipenjaraken, bage pe iurup kalak. Megenggeng kami i bas latih erdahin, la tunduh, janah erpuasa. Icidahken kami maka kami si erdahin Dibata alu kinibujuren, alu pemeteh kami, alu ate saber, alu kiniulin, alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu. Alu meritaken berita si tuhu-tuhu janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Kinibujuren ipake kami jadi senjata kami, subuk i bas ngelawan, bage pe i bas njaga diri kami. Kami ipehaga bage pe igombang-gombangi, kami ipuji bage pe ihina. Bujur pe kami, ikataken kalak nge kami perguak. Kami tempa la itandai, tapi kerina kalak nandai kami. Kami tempa enggo mate, tapi bagi idahndu, nggeluh denga nge kami. Kami iligas alu kiniseran, tapi la kami mate. Aminna pe ceda ate kami, lalap nge kami ermeriah ukur. Kami tempa-tempa musil, tapi enggo nterem kalak jadi bayak ibahan kami. Tempa-tempa la lit kai pe i bas kami, tapi si tuhuna kai pe lit nge i bas kami. Seh jenda pengogen Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta. Sekali nari sapa kami kam kerina perpulungen kami. Shalom mejuah-juah, salam sehat, pengarapen kami, murah rejekindu, sehat-sehat kam kerina, tetap kam nggeluh i teruh pasu-pasu Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan Jesus Kristus, tema PJJ-nta sekali enda e me kap serayan si megenggeng. Berkaiten kerna SDM serayan, berkaiten kerna sumber daya manusia serayan e, serayan Tuhan, pertua diaken, pandita ras kerinana. Si kelengi Tuhan, adi siidah arah surat 2 Korinti enda perpulungen ni Tuhan, kenca iukal kami ntah pe ipersiapken kami alu manjar-anjar bahan PJJ enda, kepeken seri bagi surat si ikirim Paulus man perpulungen i Galatia, surat 2 Korinti enda e me sada dokumen si dem alu perasan, dokumen si dem i je perasan si ncidahken lit kepeken lalap teridah emosi manusia. Dalam arti kata emosi enda labo negatif, artina hubungan emosional. E maka ikirimkenna surat, itulisna surat, isuratkenna me enda. Adi sidah arah surat 2 Korinti enda idah kami, sanga kami mpersiapken bahan PJJ enda. Igejapken kami situhuna kal arah kami ngoge surat 2 Korinti enda, bahan PJJ enda. Lit i je kekelengen Paulus, megah akapna kerna pendahinna selaku perberita si meriah. Bage pe lit i je icidahken Paulus uga kin situhuna serayan e harus megenggeng, harus tahan banting, harus tabah, harus sabar, harus dem komitmen, dem kesetian man Tuhan. Sebab adi la bage, tentu la banci ia jadi panuten, jadi usihen man perpulungen si ilayanina. E maka lit je kekelengen si cidahken Paulus man perpulungen Korinti si ilayanina. Bage pe megah akap Paulus e selaku ia ipilih jadi perberita si meriah, berita si meriah ni Tuhan Jesus. E maka lit kai je perasaan, ntah pe kai gelarna, perasaan megenggeng, tabah, sabar ate. E maka adi kenca manjar-anjar ipersiapken kami bagi kata kami ndai, i je pe banci sigejapken sedih kal situhuna, ndele kal nge situhuna pusuh Paulus e, lit je banci sigejapken kesedihenna. Cemburu ya, cemburu dalam arti kata labo cemburu negatif ya. Sab melala kita enda da kam. Labo sieteh ise kin situhuna bapa rohani si tuhu-tuhu erkeleng ate man banta. Si memang i bas ia merawe pe, ertina guna kita, labo sigejapken e. Aminna pe memang temanta sekali enda serayan si megenggeng, tapi perpulungen e pe harus megenggeng. Jemaat e pe harus setia, tekun i bas ndalanken kata Dibata, buah i bas ia ngaloken pengajaren i bas serayan si megenggeng ndai. E maka lit je kecemburuan Paulus. Engkai maka cemburu ning kami? Ertina mesunah kal nge perpulungen Korinti enda. Ukurna ku jah ku je, ijole-joleken angin pengajaren si la payo. E maka lit kai je merawa ka nge Paulus e man perpulungen Korinti, merawa selaku kalak si erkeleng ate man perpulungen si ilayanina. Bage pe keleng kal situhuna, mbages kal nge keleng ate Paulus e man perpulungen Korinti. Seh maka pang ia ngatakenca i bas 2 Korinti 6 ayat 3 seh 10 enda, "Megenggeng aku man bandu kerina guna ngelayani kam," nina Paulus man perpulungen Korinti i bas surat enda. Sada sisi, i bas surat enda bersikap lemah lembut ia. Bersikap mpegegehi bage pe menghibur, ngapuli perpulungen, mereken dorongen, motivasi, gegeh, pengapul man perpulungen. Tapi bas sisi si deban, merawa ka nge perpulungen e erkiteken lit tuduhen-tuduhen si meraguken kerasulen Paulus e sebagai rasul ni Tuhan Jesus, mberitaken Berita Si Meriah Kata Dibata. Sebab kai? Erkiteken engkai maka Paulus e merawa? Sebab ia enggo ngaloken perjumpaan ras Tuhan Jesus. Tuhan Jesus si langsung milih ia. E maka pang ia ngatakenca, "Aku megenggeng guna Kata Dibata," nina Paulus. Tentu enda ka me kari jadi palas man kerina serayan-serayan si megiken renungen enda, gelah semangat terus i bas nehken pelayanen man kerina perpulungen, gelah tabah, megenggeng, sabar. E maka arah surat enda kita ndatken sekilas kerna perenungen i bas pusuh ras perukuren Paulus, kai si renungkenna nandangi dahin pelayanen si dahikenna man perpulungen Korinti. Lit je kemalemen ate, tapi campur ka i je kesedihen. Lit je keriahen ukur, lit ka je kesedihen. Lit je aru ate, lit ka je pengarapenna. Khawatir memang ia, tapi lit ka nge je mbelin pengarapenna. Bage pe keyakinenna kerna Berita Si Meriah ras pelayanenna si perhadapken ras kenyataan kerna kelemahenna sebagai manusia. E pe gelah jadi cataten ka man perpulungen. Kai si ipersiapken kami bahan PJJ enda? Kata Dibata si rusur ierdangken, iamburken serayan Tuhan e, ia pe aru atena, pakeken perpulungen e ntah lang. E maka lit ka i je kesedihen, lit ka i je kemalemen ate, lit ka i je pengarapen, bage pe lit ka i je aru atena, khawatir ia. Gua nge bertubuh tah lang perpulungen e, nina serayan e. E maka adi siperdiateken perpulungen ni Tuhan mulai, adinen mulai ayat 1 ya, mulai ayat 1 bahan PJJ enda, lit je ikataken ayat 1, "Kami selaku teman Tuhan erdahin mindo man bandu," nina. Ikatakenna teman Tuhan. Maksudna kai? Lit i je kemegahen Paulus maka ikatakenna ia teman Tuhan. Katakenlah bahasa sehari-harina, aron Dibata. Enda labo ngatakenca maka Paulus ras Tuhan e seri, lang. Maksudna, serayan Tuhan erdahin ras Dibata terjeng sebagai hamba, sebagai suruh-suruhen Dibata. E maka kengasupen serayan e pe ndahiken dahin pelayanen, e pe reh i bas Dibata nari. Tapi megah akapna selaku ia aron Dibata, kawan sekerja Dibata. Si la mungkin ia banci jadi aron Dibata, teman sekerja Dibata, tapi ipeatanken Dibata, ilayakken Dibata, e maka teman Tuhan kami nina. Engkai maka ia pang ngataken dirina teman Tuhan, erkiteken enggo melala hantamen-hantamen, tantangen-tantangen, perbeben-perbeben si ialamina, e maka pang ia ngatakenca kami enda teman Tuhan, begikenlah kami nina. Begikenlah kami nina. E maka penekanen Paulus kerna dahinna selaku suruh-suruhen Tuhan, maksudna lias ate sidatkenna sebagai suruh-suruhen Tuhan, labo erkiteken hak sekalak jelma. Labo erkiteken kinijagon sekalak jelma maka ia ikataken sebagai serayan. Tapi Tuhan kap si merekenca gelar e, maka kita banci ikataken serayan, serayan Dibata. Sabap kai? Dua kali bas surat enda Paulus erpenulak, erban kesan atena mujiken bana. Dua kali. La atena ia mpeganjangken bana. Lang. Arah enda ndai pe enggo sieteh bahwa Tuhan si merekenca dahin e. E maka la lit ukurna guna peganjangken bana. Paulus labo atena ncidah-cidahken bana kerna kai si enggo ilakokenna, tapi kepeken memang murni alami terjadi bas dirina kerna ndahiken dahin pelayanen, enggo kin ersuruh ukurna guna ndahiken dahin pelayanen e alu bertanggung jawab. E maka suruh-suruhen Dibata la perlu ncidahken jasa-jasana jine sebagai kalak si tuhu-tuhu badia. Si kin kinidolatenna, kemegahenna lit i bas kekuasaan ras kemegahen pribadi bage pe menuntut gelah ia ipujiken, la bage. Jadi perpulungen ni Tuhan, i bas Paulus, perbeben erkiteken Berita Si Meriah enda me tanda arah kerasulen. E maka, labo lit kalak adi atena melayani, kalau mau melayani tidak akan pernah lepas dari yang namanya tantangan, lit lalap perbeben. Em tandana kita jadi serayan Tuhan, em tandana kita jadi suruh-suruhen Tuhan Jesus. Sebab enda me tandana kita mberitaken Berita Si Meriah man kalak e, man kalak si deban. Enda me tanda pelayanan. Adi nina Paulus, enda me tanda kerasulen. Labo kita ncidah-cidahken perbeben si perserbut-serbut kayonta maka mekuah ate kalak, peringut siban ka ringut kayonta, kai kam e pertua, ngandung kidaken kam e pertua, kai segala. La bage, tapi memang itu alami terjadi. Banyak orang yang menantang. Melala kalak si la rate ngena, melala kalak la sor, melala kalak la sikap akapna kai berita kebenaran e, kerna kata Dibata ipeseh man kerina jelma. E maka lumrah terjadi, alami terjadi, adi perbeben e i bas kita ndalanken Berita Si Meriah, labo erkiteken siban-ban perbeben e, perpulungen ni Tuhan. Jadi, kengasupen Paulus guna bertahan alu dem kesabaren i bas perbeben, labo bagi kengasupen kalak si deban si tuhu-tuhu banci ibanggaken bagi kata kamai, bagi kata kami ndai, iban-banna perbebenna, la bage. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, Paulus sietehna adi ngikutken Tuhan, tuhu-tuhu lit perbeben, janah si e wajar, alami terjadi i bas kegeluhen pelayanan, itu wajar. Wajar terjadi. Bage kita ngikutken Tuhan, bage mis perbeben e ngerintak kita. E maka gua kita, megenggeng kita ntah lang. Enda me kuncina i bas tema PJJ-nta sekali enda perpulungen Tuhan. Jadi, perbeben si rusur icidahken i bas surat enda e me kerna kiniseran, kepiceten ras kebiaren. Engkai maka bage? Si e kerina e me pengalamen-pengalamen si irasaken, si igejapken Paulus sanga ia tuhu-tuhu tertekan, melala tekanen ihadapina. Bahkan mungkin paksa si e mungkin Adi secara pemikiran manusia lanai mo lit dalan pulah, serpang pulah pe la lit solusi, tapi erkiteken tuhu-tuhu megenggeng, erpengendes man Tuhan Dibata, tek ia maka dahin e ibereken Dibata man bana semacam kesempatan si mehuli, e maka Dibata ka mulahi ia. Enda me ikataken bas temanta enda serayan si megenggeng, arah contoh si bahan Paulus enda. Kai contohna? Megenggeng Paulus e sanga ipekpeki. Luar biasa. Ngeri. Adi nin kami ngeri ni, ngeri positif bage. Luar biasa. Ipenjaraken pe ia. Iurup kalak nina kin. Kuakap sieteh nge kai bahasa Karona, pengertin bahasa Karona iurup kalak. Megenggeng Paulus e i bas ia latih erdahin. La pindokenna penampat man kalak si deban, labo erkiteken ia petua-tuaken, labo erkiteken sombong, tapi gelah ula ngelatihi perpulungen si layanina, e maka jadi tukang tenda ia. E maka dahin mberitaken Berita Si Meriah e erban Paulus la tunduh, maksudna la tunduh ningen e, ertina secara pemahaman la tunduh, tetap ia berjaga-jaga, tetap ia berpikir, e maksudna la tunduh. E pemahaman penterjemahan bahasa Karona ya. Tetap ia la tunduh ningen e berjaga-jaga, kai nari nge si banci kulakoken i dia-dia kreatif man perpulungenku e, gelah semangat perpulungenku e. Erpuasa ningen e maksudna, ertina la ia man-man. La sempat man. E me ngeri nge situhuna. Ya, kita ertina tetap nge sijaga kesehatenta. Bage ia. Tapi bage maksudku ngatakenca, bage kinigenggengen, ketabahen, semangat si icidahken Paulus e selaku ia permakan man perpulungen si layanina. Selaku ia pemimpin rohani kempak perpulungen si ilaina. La tunduh, la mberati perpulungen, erpuasa, berpikir terus kai nge si banci ipeseh si mehuli man perpulungen enda nina. Kai si tuduhken i bas surat enda perpulungen ni Tuhan? Enda me kerna bentuk pelayanan, enda me bentuk pelayanan si tuhu-tuhu. Inilah pelayanan sejati. La tanggung-tanggung ia nehken pelayanan. La tanggung-tanggung. Kami pandita pelayan penuh waktu. E maka bereken kami asa gegeh kengasupen si banci bereken kami man kerina perpulungen. Pertua diaken memang paruh waktu, tapi bas paruh waktu e ula kami kita tanggung-tanggung memahami. Teh kami nge bahwa kam pe lit dahinndu. Kam terpanggil modal nggit. Tapi la terja modal nggit ngenca, tapi nggit ka pe erlajar guna membenahi diri, nungkun kai kin sura-sura Tuhan si man pesehenken man perpulungen. E tandana megenggeng, la adi modal nggit saja, la kita pentar, la kita berhikmat, la kita nungkun pemeteh Tuhan Dibata i bas ndalanken pelayanan, la banci perpulungen si kelengi Tuhan. Jadi, ertina, kai kin pe pelayanan, apakah kam sebagai pertua diaken paruh waktu, pas i bas kam ibereken kesempatan, pas kenca kesempatan e ibereken man bandu, selaku BPMR, seksi-seksi ras si debanna, labo ipindo lebih asa gegehndu. Bereken kai si banci berekenndu man Tuhan arah perpulungen e bas melayani Tuhan. Serius, berkomitmen, setia man Tuhan, megenggeng, tabah, sugapana pe ngasup kita ndalanisa erkiteken kita erpengendes, berserah kepada Tuhan. Jadi Paulus pe ngataken, kai si erbanca ia megegeh ndahiken dahin pelayanan? Kepeken, kebujuren, ketulusen, integritas. Enda me si erbanca ia megegeh. Kesetiaan, komitmen, enda me si erbanca ia kuat, megegeh ndahiken dahin pelayanan. Ya, lit pemeteh si pindona terus man Tuhan Dibata, kai kin sura-sura Dibata si man pesehenken man perpulungen. E maka daka man serayan pe labo terjeng gelah enggo ikataken pertua diaken ngenca, memang mehuli nge, tapi harus terus belajar, belajar. Update tentang situasi-situasi, erlajar Kata Dibata, pengembangan SDM ningen e, pahami rusur kai kin si man pesehenken kerna Kata Dibata, pahami rusur metode-metode pelayanan, darami rusur metode-metode pelayanan si la bertentangan ras Kata Dibata. Enda me ikataken terus kita megenggeng i bas erlajar, tandana kita mpehuliken SDM serayan i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Jadi pe katakenna bahwa harus kang je lit penampat Kesah Si Badia, berarti mindo gegeh kita man Kesah Si Badia e. Bage pe harus kang lit je keleng ate si tuhu-tuhu, engkai maka bage, gelah alu bage me enda menandaken kebersihen ukur secara pribadi. Adi bersih ukurta, berarti sikap pelayanenta labo kita ncidah-cidahken bana. tapi memang secara alami ndarat i bas pusuhta nari kerna pelayanan nehken keleng ate man perpulungen. La pekulah-kulah, tapi ndarat i bas pusuh bersih ras tulus guna melayani Tuhan. Jadi, kepeken memang labo, ertina kinigenggengen e labo kataken kami gelah icidah-cidahken, tapi memang kinigenggengen e semacam kemampuan guna bertahan. Lang situhuna si peturah sada kam Dibata nge kerina. E maka maksud kami ngatakenca, bicara lit pe karun ateta, tapi lit ka pe je pengarapenta bagi ning kami ndai, kata Dibata e, kat kuasa Dibata, si erbanca kata Dibata ntah pe Berita Si Meriah e erdahin. Kuasa Dibata, kita cukup diminta untuk setia, loyal kepada Tuhan, berkomitmen, megenggeng, sabar, tabah, si uga pana pe ndalani kegeluhen pelayanan enda. Kuasa Dibata si erbanca kata Dibata e turah, Berita Si Meriah e teraloken. Labo gegeh manusia, ntah pe status sosial si mereken kuasa e. Labo, Dibata si erbanca. Jadi perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, adi neni jenda da kam lit kap siwah, adi ntah la kari pas akapndu, tapi catat kami lit siwah, lit siwah perbandingan sebagai ciri-ciri suruh-suruhen Dibata. Ban kami saja contohna, misalna bagenda, kai gelarna, suruh-suruhen Dibata e bas kerina dahin si dahikenna, sekali nembas ia ipehaga, senembas ka iombang-ambingken, ntah pe igombang-gombangi. Sekali nembas ia ipuji, senembas ihina. Maksud kami ngatakenca, seburuk-buruknya pun kita, ada orang yang megah kepada kita. Lit kalak si erngena ate man banta. Semejile-mejilena pe kita, lit kang si kalak nggombang-gombangi kita. E maka, ipehaga, bage pe igombang-gombangi e, apa, kai gelarna, sada bagian e, bage me kira-kira. E maka ipuji, ihina. E maka Paulus mengalami dua kejadian enda, ditolak dan diterima. E rusur terjadi i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Tapi engkai maka kita itolak? Em persoalan. Kalau kita ditolak gara-gara kita menjalankan kebenaran, akap kami perbahanen si megenggeng selaku serayan Tuhan. Tapi adi kita itolak erkiteken la berkomitmen, main-main, la serius, patut. Tapi nina memang e kin pengalaman, ntah pe keadaan, situasi si terus-menerus ialoken sekalak serayan Tuhan. Ipehaga, bage pe igombang-gombangi, ipuji, bage pe ihina, itolak, bage pe ialoken. Sikataken pe kerna kebenaran, akap kalak e kita penyesat, ntah pe nehken kata guak, akap kalak e kita erbual. E maka contoh-contoh enda, engkai maka bage kataken Paulus, kai sikataken enda erpalasken pengalaman. Melala kalak menyalahpahami Paulus e, kita kin pe melala kalak salah paham man banta. E maka ning kami ndai, teruslah megenggeng mindo kepentaren man Tuhan Dibata. E pe tanda megenggeng, melala kalak. Enda erpalasken pengalaman. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, perlu ikataken i jenda, iligas alu kiniseran, tapi la mate, nina. Ertina, tan manusia mungkin saja ngeligas, ntah pe mekpeki, ntah pe ipenjarakenna kita suruh-suruhen Dibata, ntah pe ibanna kita la megegeh, ibanna kita kecewa, tapi Dibata la banna kita kecewa, Dibata selamatkenna kegeluhenta. Kai maksudna perpulungen Tuhan? Tandana temanta enda serayan si megenggeng, arah enda sidatken sada pengertin maka perbeben, kiniseran, kepiceten ras kerinana, enda me sada bentuk pengajaren Dibata si maba kita kempak kegeluhen si rasa lalap, kempak kegeluhen si dem alu kemalemen ate. Hanya kalak si erkemalangen man Tuhan Dibata, si tehna bahwa kinigenggengen e, e me kap cara Dibata guna menaikkan ntah pe penangkih level kinitekenna, level semangat pelayanenna. Lang adi aman-aman saja dan ise me beluh. Bage. Bagi kata kami rusur da kam. Adi memenuhi target kang maka na kita dahiken pelayanan, ya kuakap da kam la pe sekolah pendeta, ise pe tehnang me bage, la pe jadi pertua, jadi diaken, jadi pe perunggun, ise pe tehnang. Tapi bas kekurangen e uga kita megenggeng mindo man Tuhan, mindo gegeh man Tuhan, erpersekutu man Tuhan Dibata, lalap nungkun man Tuhan Dibata, Arah si e me Dibata terus arah proses-proses pelayanan si dahiken kita, terus ikembangkenna gegehta, terus itambahina pemetehta, kengasupenta, seh maka kita jadi serayan Tuhan si berkualitas, seh maka kita jadi serayan Tuhan si la manja, si la cengeng, seh maka kita jadi serayan Tuhan si terpenalem i bas si guapana pe bas dahin-dahin gereja enda. E maka i bas bahan PJJ enda, ngerana kerna serayan si megenggeng berhubungen ras SDM serayan Tuhan, bagi kata kami ndai bas kata pembuka. Jadi, suruh-suruhen hamba ningen e ertina e me budak ntah pe pelayan, e ertina. E me kalak si erdahin guna keperlun tuanna si erbanca ia erdahin. E maka si erbanca kita erdahin dahiken dahin Dibata, Dibata. Bicara kalak pe si milihsa, bicara kalak pe si milihsa, tehlah kita e bekas pemilihen Dibata arah ukur kalak ntah pe pusuh kalak si milih kita bekas pertotonna ia milih kita rumah nari sanga pemilihen pertodiaken. E maka harus siteki e kerinana bahwa e kepercayan Dibata arah teman-temanta sada perpulungen man banta kerinana. Jadi, ertina harus kita mempertanggungjawabken e man perpulungen, man perpulungen e guna Dibata. E tanggung jawab si mbelin, kepercayaan si mbelin si ibereken Tuhan man banta. Jadi jelas, keduduken sekalak suruh-suruhen ntah pe hamba tuhu-tuhu mereken gambaren sura-sura Dibata. Kai kin gambaren sura-sura Dibata? E tentu si mehuli. E maka sekalak suruh-suruhen ntah pe hamba harus tetap menyadari i bas dirina sebagai pendilo i bas Dibata nari. E maka kunci gelah banci bertahan itu soal panggilan, keterpanggilan, soal pendilo, soal panggilen. Adi bas bahasa teologiana vocatio, dipanggil. E maka kuncina e kerinana gelah banci terus bertahan, megenggeng, merasakan panggilan Tuhan dalam setiap perjalanan waktu dalam kehidupan pelayanan. Suruh-suruhen si tetap menyadari pendilona, jadi alat kontrol, jadi pengawasen si megegeh man bana gelah tetap ia berlaku sebagai suruh-suruhen Tuhan si berkualitas, si megenggeng. Erbanca ia jadi suruh-suruhen si militan. Ku japa pe nggit, ku japa pe la pernah lewatkenna pelayanen. E maka lalap ia jadi kalak si banci terandalken i bas tengah-tengah perpulungenna. E maka penting kal nge menyadari jabatan gereja sebagai pendilo ntah pe panggilen, janah panggilen enda me palas semangat guna jadi suruh-suruhen Tuhan si setia. Enda me si erbanca passion nina kin zaman gundari enda. Memang kita mau dari dalam hati mau melayani, keluar itu. Enggak dibuat-buat, la iban-ban. Labo ka si pengandung-andung ka banta gelah mekuah ate kalak e. Lang, perkuah ate Dibata nge si perlu ipebelin-belin bas tengah-tengah kegeluhen pelayanen enda. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, mantan Ketua Umum PGI Pendeta Doktor Andreas A. Y. Wango pernah ngataken lit lima ketegangen si rusur terjadi bas gereja. E me, ketegangen internal gereja, ketegangen antar aliran gereja ntah pe denominasi gereja, ketegangen antar agama, ketegangen antar dogma, ketegangen gereja ras politik. Adi perdiateken lima enda ndai alu megermet, kepeken palas persoalenna e me berhubungen kerna krisis panggilan. Kenapa ini terjadi ketegangan? Kenapa sering terjadi keributan, konflik? Karena krisis panggilan. Krisis pendilo Dibata. Gereja langa menyadari inti ras pendilona sebagai bangsa Dibata. Suruh-suruhen Tuhan langa menyadari jati diri ras dahin tanggung jawabna sebagai hamba, sebagai suruh-suruhen Tuhan. Kegeluhen ras pelayanen suruh-suruhen Tuhan tetap ikuasai erkiteken situasi, ikuasai ego. Enda me si erbanca mandek rusur pelayanen e. E maka panggilan, pendilo, e masalah penting, amin pe tempa-tempa abstrak. Amin pe tempa-tempa la teridah. Tapi e masalah penting, erkiteken berhubungen ras pusuh, tendi, bage pe kesah. Tapi peranna tuhu-tuhu jelas sebagai gegeh i bas pelayanan. Memang la teridah, adi bas pusuh nari me la teridah. Tapi buahna i bas ketutusen, kinigenggенgen, semangat, komitmen, kesetian, e teridah man perpulungen. Teridah man perpulungen. E maka, perlu ka pe ipahami, suruh-suruhen Tuhan e labo lit, sorry ya, ulihi kami, perlu ka pe ipahami, suruh-suruhen Tuhan e lit labo erkiteken kinilangasupen Dibata i bas ngaturken doni enda, lang. Perlu pahami. La pe lit suruh-suruhen Tuhan e, Dibata ngasup njadiken kerinana alu mehuli. Labo erkiteken Dibata perlu penampat manusia, semaka ilitken Dibata suruh-suruhen e. Dibata banci lit adi la lit suruh-suruhen Tuhan. Tapi suruh-suruhen Tuhan e la lit adi la lit Dibata. Jadi banci sipahami alu mehuli, kepeken suruh-suruhen Tuhan lit erkiteken kemauan, kininggiten Dibata makeken ia, njadiken ia aron Dibata guna njadiken sura-sura Dibata e tersehi. Suruh-suruhen Tuhan e lit erkiteken kiniulin Dibata ngenca. Semata-mata erkiteken kebaikan, erkiteken kiniulin Dibata si milih ia, ula erkite macam-macam. Perpulungen si kelengi Tuhan, terdauhen ikataken kami bas kesempatan enda gelah lebih mbages pemahamen kerna kai kin makna teologis selaku hamba Tuhan, selaku suruh-suruhen Tuhan, gelah lebih megenggeng kita ndahiken dahin pelayanan enda. Perlu lebe bagenda ikataken kami, adi isejajarken pemahaman teologis suruh-suruhen Tuhan ras pemahaman teologis kerna ibadah, sidatken me kari maknana alu mbages. Kai maksudna, Pandita? Manjar-anjar ya, manjar-anjar pahamindu ya. Kami pe manjar-anjar njelaskenca. Kepeken bagenda. Kata ibadah, ya, kata ibadah akar katana e me abad dalam bahasa Ibrani. Abad e, e me bentukna kata sifat. Ya. E maka ikembangken ia jadi abodah. Abad e kata sifat ikembangken jadi kata abodah, ya, manjar-anjar ya. Kata abodah berkembang jadi ibadah. Abodah ndai, abad, abodah jadi ibadah. Oke? Ndai kataken kami kata sifat, labo kata kerja ya. Kata abad, ulihi kami kata abad ntah pe kata abodah, e kata sifat. Labo kata kerja. Ibadah e labo kata kerja, labo sada aktivitas, labo sada program. Ingat, dia bukan kata kerja, bukan aktivitas, bukan sebuah program. Abodah e, ibadah e, abad e, kata sifat, karakter, kata sifat. Pustaka Si Badia naksiken maka ibadah e karakter Dibata, sifat Dibata, biak Dibata. Kai kin ibadah e, Pendeta? Ibadah e me kalak si lit i bas ia karakter mereken diri guna kiniulin kalak si deban. E maka gelah la jenuh kita pelayanan enda, harus sipahami bahwa sipatta melayani, karakterta melayani. Gelah megenggeng kita katori paksa pe, bukan kata kerja. Kalau kata kerja, kita hanya mengerjakan program, bukan mengerjakan apa yang disuruh Tuhan. Ingat, ini kata sifat. Sifat kita adalah sebagai hamba yang melayani. I bas tradisi padan si ndekah, kerina serayan Tuhan ikataken alu penggelaren Ebed Jahwe. Ebed e akar katana ndai abad. Ebed Jahwe. Ertina, kalak si mereken dirina lit i bas ia karakter bagi Dibata, bagi Jahwe. Enggo? Anjar-anjar ya. Ertina, Ebed Jahwe, ntah pe erkebaktin, ntah pe beribadah, e me kalak si mereken ijin dirina, si mengizinken dirina guna membawa maba karakter Kristus, mereken pelayanan guna kiniulin kalak si deban, bage pe kemulian Tuhan. Pertua diaken, pandita, i bas tradisi Israel igelari Ebed Jahwe, ertina kalak si mereken dirina 100% i bas karakter Tuhan, janah la lit nari hakna nandangi dirina jine selain Tuhan si empuna kegeluhenna. Ingat e. E maka gelah ula jenuh, gelah ula bosan, layanilah Tuhan, karena Tuhan itu sifatnya adalah melayani. Karena Tuhan itu sifatnya adalah memberi, adi pang kita ngataken dirinta sebagai suruh-suruhen Tuhan, berarti sifat kita adalah memberi diri, memberikan pelayanan terbaik bagi orang lain. Uga pe nina kalak e, uga pe hantamen, uga pe tantangen, megenggeng kita, tandana kita enggo lebe nipilih Dibata, nehken pasu-pasu man jelma si nterem. Itu sifat, bukan kata kerja. Kalau kata kerja, kita hanya mengerjakan program, kita hanya mengerjakan apa yang disukai orang, bukan disukai Tuhan. E maka, di luar si e labo serayan Tuhan. Adi la mereken diri guna kiniulin kalak si deban, guna membangun, guna mpenangkih tarap kegeluhen kalak, e labo serayan Tuhan. Di luar si e la serayan Tuhan. E maka kai nina Jesus sanga ia ertoto, "Sura-surandu jadilah sebab Aku la erkuasa nandangi diringku," nina Tuhan Jesus. Enda me kataken serayan Tuhan. Kata sifat, sifatta melayani, labo kata kerja. E maka, perpulungen si kelengi Tuhanta, Jesus Kristus, artina bagi kata kami ndai, melala hal si harus icidahken kita selaku kita serayan Tuhan, harus kang kita berkorban, setia, berkomitmen, sebab kita labo hamba pelayanan dalam tanda kutip, kita rusur ngataken pelayanan ku jah ku je, pelayanan ku jah ku je, tapi la lit i je makna pelayanan si icidahken kita, tapi kita situhuna hamba Dibata, suruh-suruhen Dibata. Kai si suruh Dibata e nge si ilakoken kita bas kerina dampar kegeluhenta. E maka sekalak serayan i adepen perpulungen, mau tidak mau jadi fokus perhatian, baik secara positif ntah pe negatif. Pribadi serayan Tuhan e ras kerina keluargana si berhubungen ras kegeluhen perpulungen pasti jadi soroten si la erkeri-kerin. Iandingken kita bagi tading i bas sada akuarium si galang, si banci idah ras iperdiateken arah erbage-bage sudut. Bahkan hal-hal si kecil e pe, bahkan hal si kitikna pe iperdiateken perpulungen e. Harus iakui, serayan Tuhan secara teologis memang e me suruh-suruhen Tuhan si dahinna guna ngelai sura-sura Tuhan i bas kegeluhen perpulungen, khususna Kata Dibata ras ndalanken ntah pe melayanken sakramen. Secara mendasar banci sipahami maka kegeluhen perpulungen tetap denga itentuken arah model dasar si pusatna arah serayanna. Model dasarna e me arah serayanna kegeluhen perpulungen e bergerak, ya. Bahkan rusur kal terjadi man jelma si nterem man perpulungen, maka gereja ras serayan e identik, bage denga, bage kin pemikiran perpulungen e. Serayan rusur kal ianggap sebagai wakil gereja. Selain si, secara psikologi, serayan e merupakan sekalak tokoh identifikasi si lit ciri khasna man perpulungenna, ise panditana, ise pertua diakenna, bage rusur. Perpulungen labo mengidentifikasi dirina alu tujun ras nilai-nilai Kristen si terarah kempak Jesus. Abstrak akap perpulungen e, abstrak denga, sabap la idahna Jesus. Tapi perpulungen e mengidentifikasi diri kempak pribadi si lebih konkret, si banci idahna e me kap serayan, serayanna. E maka Gaylord Noyes i bas buku tulisen Emanuel Gerrit Singgih si judulna Berteologia dalam Konteks ngataken, serayan e sebagai kalak si bertanggung jawab guna nehken keleng ate Tuhan. Jadi, mau tidak mau, setuju ras la setuju kita, sekalak serayan tetap jadi perhatian utama i bas kegeluhen perpulungen. Jadi perpulungen ni Tuhan, enda me harus kita terus megenggeng, sabar, tabah kita, sugapana pe tandana kita lebih asangken perpulungen e, gelah alu bage banci kita terus memahami kai kin dahin si utama bas dahin pelayanan enda. Enda me kata Dibata si banci terus memotivasi kita, bage pe perpulungen, ula kam lupa terus notoken serayanndu, kai si perluken guna membangun serayan, menopang serayan, ula ka kita terjeng menuntut ngenca, tapi mari bersinergi, berkolaborasi, gelah alu bage melala hal banci lakoken kita tengah-tengah pelayanan enda. Memang sendah kata Dibata enda man kami kerina, pandita, pertua diaken, bage pe man keluarga, tapi man perpulungen pe, marilah terus bekerja sama, bergandengan tangan guna ngelakoken si mehuli, guna mpebelangken Berita Si Meriah bas kerina dampar kegeluhen enda. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur kataken kami man bandu, Tuhan, katandu enggo aloken kami, mpegegehi kerina serayanndu i japa pe. Bage pe secara khusus i GBKP Runggun Cibinong enda, gelah tetap megenggeng, setia, berkomitmen guna melayani Tuhan. Bage pe perpulungenndu, kam pe tetap si mbukaken pusuh perukurenna, gelah tetap mampu mendukung kerina pendahin-pendahin pelayanan si ilakoken serayan Tuhan, gelah banci bersinergi kerinana alu mehuli. Bujur Bapa, enda me toto dingen pengarapen kami, sabap reh kami i bas sada gelar Tuhan kami Jesus Kristus. Amin.